Kami ini debatana sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate nang pikiran muna di bagasan Kristus Tuhani. Amin. Taida ma turpuk nagabe jamita dihita di bagasan mingguta sadarion ima minggu dung na pasapuluh pituhon dung Trinitatis ima sian buku ni Pesalmen biddu 25 mamuka sian ayat welu sahat rodi ayat 15 biddu 25 ayat welu sahat rodi ayat 15 tajahama jala payutiut hamuma di bagasan rohamuna. Ayat welu pardenggan bahasa jala nabonardo Jehovah alani i dipoda hodo dalan natigori tuaka pardosa di parnono hodo uhum tuaka nadangol jala diajar hodalanna tuaka natarjepol asini roha do tasitonga do sudi dalan di Jehovah diaka na mangaraduti padanna dohot aka panidangyonna alani guarmu ali Jehovah saya marpamuati maroham di dosaku aitung nabal gadoy i seulaning bawa na makabiari Jehovah saya na ajar hononna do tuibana dalan si pilitonna sorang dihasonangan dotot dinai jala pinoparnai tumean tanoon sugut hasudungan ni Jehovah doaka na makabiari ibana jala dipabotohon tunasida padanna saitong do mangaranap mataku tu Jehovah ay ibana do mangenet totu sian jorgang ido sahatna. Jadi amang inang mernida per minggu tahun cura rupani ngatar metua aunya na leo posoro peau tabado umurku apala 5 tahun luar biasa do dalam per minggu non lengkap sude baik parede siap mulai remaja satu na poso bulung huhut ama nang ina alayang go hamalotian ni rohaku do honokku berjulu tuhamu saluhutna ina nami do nang peguarnion noaing pesta perhehion ni ama ale gumuda kamu alanyaha molopola pesta perhehion inaw atar jarang-jarang dua ka amaw nate babaling ala marsalun inatai ba diantar ola nisi pangamayra atsi do songoni diamu amang ngiri dua ke alayo kuida ngira orang dua grup DP ama na di bagason noaing ditabba ama dia tay naking warna songon na cocok do demu enak itu jamitai sarupa do inang na dipudini hala amangon naking tentang meminta asan di dosa kali pete majuda anu petuson asa unang asa sajo songon na semangat tied doau alai guna ni parheho namaon amang balos samu atong burjunya kainai dangi aledang bebe ulangan nake atik buat tahun naromu se parheho ina basongonom mahamu songon na sidai mahamu dah kalau nak pula merkabaya hamu songos conop artina semangat nai tiru hamu tong ada lang kita haya kenang ba unak-unak kolam manaruhon tong di yuton atarima jadi moleate mainang ikut hamu do honok moleate anggot walakon ba anom mai khusus mai duk saya no festival baniro pe moleate suak songonidang di saluhutna ruas ni huriaon sehalinai horas madihita ala ni perhehon ni ama bagai besaha mau dijau marjami tatuson ala anon gabe juri mau di festival tahun ia pedita resokta kira-kira 20 tahun nasalpu
nung ngarap kami keliling Indonesia on mengelului dana tu STT HKBP merkur nasida ma dirijen dungi auma parpoti ido ima amang pedita martahan si matubang deba di semargana mang nasihat turi manang nasirenai do si matubang ima las di roha amang inang dang tu sudah gereja di Kalimantan takyad do nasida babuela sabur tuson sabur rogarni pidda olo say lumeling manasida di son jalabu do huida lam tureman non paredeota yang go judul ni jamitan tahun mangulu di dalam ni debata ala parheona maun amang ama nang pedang ulam matoras sudehi tanang ruas nang penunga tolu generasi gebe Kristen nang penau situa marsudut yang go hajol maunon olo do sipata botar olo birong artina olo do songonna jono kia perasan nia tu debata olo do songonna hirana tinggal huniba olo do ngamerjaji iba ola nyom mau melakukan kenakalan misalnya nama mang na pangalahona sembunyi anggo mulai hari Minggu burjuna mau apa pas hari Minggu nai buai dotong tersilat di pikiran nih alani sesuatu buai do alani nganangan tiba-tiba ngapor sia iya nibe dia apa ngolo musi songonna molo bahasa pareman rupani kotor otak nai jongoni mah ibu tamu do kotor otak seunang me boto hamu ya sunang deis ido benna di do si Martin Luther orang Kristen pada saat yang sama adalah orang yang suci sekaligus juga berdosa ima hita ala nido amang inang molo tado judul di jamita tahun wain mangulu di dalam ni debata yang gona di remingui di ngotamu do judul di jamita tamang inang ahdo taya manginang marhubas diadopan ni debata di bagasan perhubason diadopan ni debata omma museno yang si isiota tuganupita asa tok kita merdalan di dalan ni debata manang na mangulu di dalan ni debata alaniaha amangina ay torus dope jolma dope nang pe situa amang situa nang pe paredama paredeina na poso bulung anggo molo guarku si bohor pani ke bohoaki se keluar doi molo dong marguar nuangi so pani kebetulan si tigor ke tigoran nai olo doi piol molo si tigor molo si labas misalna ke labasan nai boy doi gabe par muruk si renta warna mengasireta bui do osi pata laus pada waktu yang sama bui gabe si rundut misalnya ima jolma apalagi pemarjamita misalnya orang arung disuruh nama boto gerputala dan adil juri bahasa juara dua hami bahasa orang juara tulu inna boleh deh soalnya bahasa orang juara seda ima jolma jadi yang menginang ima jolma perterutung suang songoni nang pergeroga baik pendatang maupun raja huta saru baru sudi ido jadi nang raja nang hatoban nang perhelado nang ruas songoni do suak songoni ma ditupuk tahun amang inang sidepi raja do ibena mora luar biasa tong dope dibuat ibena nah nialak ni si Uria ima si Betseba ima judusena dungi ngirimu si perasaanna mengkhianat anakna sampai dilele bena tu gua marcapur-capur mai baga serohanai ngirini kehidupan on menyesal atas songon akama di molo somal depe merbetu do marleng misalna molo monang dangolo bertobat molo kalah baru agak-agak stres
meredda mau tuma ko mai molo meredda mi ha no kimar gurede tinggal lepe silimpulon neneng kan hiaro hamu songoni jujur juamu iya kan angwa kaina dauru siani dau paling menyesal halaki ditur sepatu KW 2 tapi nak riba was ada kutur na asli naking atar songoni dua kaina jadi yang gosi deut songoni mana mertuhani hita pe songoni do sifat jonok, sifat mebiar, sifat yakin dosaku sudah dihapuskan, sifat daun. Ali ala mangula hatani debata naukya tabigi, naukya taapil otik-otik. Buwe do mangula hatani debata di bagasar roha, gebini uleho madadinggani, dungi Roma pengakuan sian pamangan ni bemadok, na jagoan debata ubah. Ya do hamu songoni amanginang. Jarang dohroa ke borak nih ido dido si depi ma di ayat welu perdenggan bahasa jala nabonardo jahoba alani di podahod do dalan natigori tuaka perdosa ima burjuni de bata iya on edde do ona manginang da edde ni si depi ima di refleksi manang panadayon na taringot de bata molo di pesalme 27 sebelumon Jahoba do isi do inna si parmahan ala ado kena jono sebelum raja parmahan molohita misalnya supir nabu do hono nahiani Jahoba do supir sada dia inna ido ala parmahan iban hita pe dia manuain molo perhauma do hita Jahoba do siatur matanyari di haumakon molo mercebe do mang na merjabu bui do merteologi guarna Jehovah do si bai pupu na jago di jagukon ima ido na pinang idona baik kamu edde taringo tu ise do Jehovah di rohamuna dan jujurlah songoni don sampai na ibadah dia walui basa jala di podahod do dalan natigori di podahod de batado dalan natigori nang pe perdosa au inna do ido na nang perbuhono muna terdumubi amang molo adong anon edemuna do temata sada di bagasan Yesus jala ope ida hina dengan ni aka tidak akan mungkin suami istri pun sada roha molo so rap sadalana kalaki mangulu di dalan ni debata ido manginang tabayak kumanay song kamu merkur hamu nak kening song na tersilandik do dia menit ke berapa neneh ido kan nga hampir marsi jongkoran odi isi na salain neneh alai utung ma jago am pedida ceret inna terjadi jalana wida di hamu amang saluhutna amanami dung sidung festivalon ikotong do unang gabi bubar kurmunay terlumubi siya nakka pagaranan non tong may padalan alana duminggat duan non tong buhay hamu maredde huria na lokok-lokok dong buah bayi do nak emang alam do jadi amang inang anggo cita-cita ni festival na perjulu ikubuy no kamu marsuara 2 tulu opat nasi tong hobar tubuh kulugu maredde di son tabayak komannon jadi dang nama dok dak pola ede honot tobyak kanasing alai mulubui tabban yakakuri yedde homma mulesan nomor sada ringgas mangotot dikku misalna ima amanginang suak soinang tuina tuak kaparkur seda-seda doko kamu tu paditata mumpung permusik di son bainan non kurnai marsuar sada 2 mang sada 2 tulu gebung baik kamu manuai setiap laga huria mantak dia dehon marsuara sada 2 tulu opat alani amanginang terlumubi di ama annon molotung pe festivali anggo kucina napa tu begehon suara naumulido hamu amanami tu persobaonon tu debata jadi masalah juara sada juara 2 nomor 10 tulu main pos dorhat lesian non
alai dang ro be sude acuerinan anggo hamu nya kuidaka tukso juara pe hamu tong do bahagia hamu ake ngasongon na dewasa hui de pardopahani kira sopola perlu be kemenangan iyo maliate ma itu hatta semoga ma cemburu na sorohti misalnya ala tong do jago halaki ido amang songoni do hita ido diturpuk tahun di parnonoho do tuang kana dangol jala diajar dalanna tuak kana tarjepol songon na merkuri silpit otik lari-lari ala adong dirijen jadi mulu parkur budi do hononna jauh bado dirijen dia manang jauh bado partak dia ima nani ida jalan tabereng di edde nabinahin ni sidapiton dungi do ibana mai 10 asini roha do hasitonga do sudi dalan ni jahuba dia kana mangaradoti padanna dohot akka panidangyonna amang inang marhite-hite paredeo pedihuria dohot di haringga sotta nunga termasuki mangaradoti pati ni debata nunga tabba be edemuna amang ida hina dengganni aka nasarohai marpabai dan burju nang hatana pe tutu alani boy mahamu kaina menuntut amangon sudena mulai hari Senin sempak dak tutu hatana jala pabainan na pedang benar batai edemi papi nimu ido alana luar biasa do kesempatan non di bagasan 20 tahun non ngapi hali hamu amang do festival oh do ya amang luar biasa hamu tuk songon itu dahu ya mang tabune di bagasan 20 tahun tong songoni 40 tahun SD do hamu siake jadi sejarah mau namang dihita na digarugaon di lehot debata turpukon kebetulan ima edeni si Daud na jagoan ibadah mempenyede 22 ayat nian di bidu 25 on ima huruf ni Ibrani 22 huruf acugari bahasa Batak dak kubotek na piga alai hui hok dope ahamana rata lapa sedagaja neng ilo kan songoni maon diatur ribana ma di pasal 25 on bidu 25 on setiap huruf mularong a ibai ni mana a ibai b songoni don dungi dari daman wai dia dehon na porsiai maun sawotik amanginang mulu halak Yahudi sampai sonari lubi syador mai bai non ibu tamu dorma japi nene isakui halaki don hamu dak pola manakui horani bebek kamu diladangi manang nadi dia manang nama deres manang nama dupir manang nama makuri do tak kenasim iya deh kamu ida ina denggani akan asarohai tungarok pesi bebi panoro dan anong bikin guna mu ala nang adong amuna ibida nasarohai akan nasarohai merasa di imajo iya jadi maksud di si merdalan atau mangulu di dalam ni debata maka firman ni debata itu manang hata ni debata itu na ikut di son pabuloko kamu maka 1001 tafsir mimpi nenai ingat tamu mak nomor 25 ada isi misalnya padita boho itu dah misalnya tolu 2 atau 2 tolu unang biulo alai jauh bedo si permana songoni ma imama supaya ido nama baik rezeki kita ro mergurede bahasa ikosya atau biang kan sakit hati lo biangi songoni parangga asa terbentuk saya daripada diama itu dak kubo tu disosongoni saya urang mada ayang tua dak pola ya selma unang apalah sakalo bisa halak anggo 2 galas tu be baboy mai sipata jalo kamu sak kami asa olu margurede mulo barani omang festival ko jolo udor ku dapat 5 galas yang ngiri mai narohar bang lau tutuhani de komador ku tarsong semoga bertobat kan
Jadi dang mengareruti hatani di patayah munah. Tersongonima. Ido benna dido ayat 10 sada. Dung las pero hatta ditahila laru songo jolmai. Tiba-tiba terpasu-pasu madongan. Jago na ibayan. Mamasuki jabu baru maminggu naro. Egejo. Cakumai. Awas songonon. Merpebuyan nama salakku. Lancar yaddo usahaku. HP. Ala ni usaki do noang tiki poso. Nau tinggal honi do noang buru tadi gani. Misalnya yang nakama. Daun. Wajar di jolma alami do hok marohamu terus hok marguru apil-apil hata di debata mulu buik dia apil bukwede mulu kaina naung jonok tulangit aka mulu jonok tulangit mulu sitarupon ibu tamu do sitarupon rambut naung mulai ubenon ngajonok bitulangit di sarupa warna do langit ngagudang dia apil bukwede mertua mana sida tapi akan apa sih kocongonido alamido kembali nak kaning tuha jol maun na olo mubai ai buiro ina hol alana asing do pamereng ni ina na asing sa asik panerbeng ni ina tulung anda tapi nak kibitu da dororong ina buti mek makor hodu samai ido ben nadido di ayat 10 sada alami guarmu ali jahuba saya marpamwati maroham di dosaku aitum nebel ke situ tuloi mulai hulat do jolma ibe marlas di roha tiba-tiba asing pamerengna ibe sedih tiba-tiba olo do gabe tambah sedih holani do ubana merdalan manang mangulu di dalam di jahoba ikon hatani di batama di son jala jujurna manginang unang gabe rugi hita bang sobatak du karisten tiki batak gudang do peaka bulle-bulle tebes-tebes nepa bolok kobi atong dia manuang bulle-bulle muna karugi do omma na marga edde munai amang edde munai inang molo di tehilim manang di mismor di masmur ni halak jahudi isakui don 5 buku masmuron adong udah nama dok iya masmur manang na pesal menon ima bibel di bagasa bibel nangeleng 5 bukon na jolo tikis desempeau gudang do di pembagihon buku masmur peri-peri ya reber kamui holam masmur ima ala halak jahudi molo di kereta api manang paimahon inata belanja ido dibuka dak Facebook kainan karena posoidang Facebook dan WA ido dijaja tuan ada lagi balaku tak ada kurangan aku jalai ko keluar doi porseado nasida hatana haluari taringo tu debata bui mengubeti roha nang dongan ima aliang nama dok kata debata songo mantra daun alai mangulu di dalam ni debata dang holan dang manakko so manakko pe burjuhia pe tongdo belum tintui merdalam molo dang diisi roha nak pikiran dohot hatani debata molo pola no sera ama mula tujebu habi baru markordo baru margurede aledena di kamar 10 tahun wow ini di pitu habi baru markor ida dengan ida dena promosi sira nasa sitak kona udah begu ya nggak ba makainang dang ngiri songoni alanido amang inang na mula kula roha ubah na sadado terus isi mau lihat tema adong festival bukan bertujuan asa monang daun dalam namaon sada saed de hita sada lemma ido didok mamuse dung dibotei bena isi debata jele diusahon di bena daun dang jahat debata jago hiedi benda dia 12 ise ulaning bawa nama makabiari jahoba saina ajar khononna do tuibana dalan sipilitonna dang ala ni jagota amang benda medua hita dang ala ni jagota amang benda terus samusitua dang jago buna inang benda sa tahun yang 73 satonga buasa dak tersilat ditita buasa yana asing songoni burjuna ape tepu tos alanya do dang jagota amang ido benda dido dia 12 saina ajar khonon ni debatado tuhita
dalan sipilli totta gratis ima edena alani boy de honotta ya 12 atau Tuhan patuduhom ma dalan sipilli tokku boy do yedehon unang edeni ina songon edena joloi pulangkan saja aku pada ibuku nenek unang ma yedehon dunia 10 tolu ber kamu makainang anggoon aka ama na festival majo majahon na 10 tolu jahamu majo amang Cada 2 ya sehali belum tentu sehali setahun songono jamita pas tu na festival yang go peraturan ni puisi manang na edde di halak Yahudi dan bui songoni majahai seorang dia sana tetap ini jauh mati mau tumakon takut mau bigu aku ya mang mana maun tu dia nama nadangolon nung nadangol fokus ise aku ya mang jabu kaneng marupak jagu pe diharati dulu baru dan dogadong alai ter di ronda jolma songoni namanya Tuhan apa namanya amang songonodo on ede puisi minimal seorang dihasonanga dotod dinai jala pino parnai tumean tano on sugut olah kamu ya seorang dihasonanga dotod dinai tung manang nabi gubernur pe manang gubernur jupak kamu jalani dang pola mebir di besi ala nangaha seorang di hasonangan molo seorang loho doi ngasorang molo pola seorang dana nunga jolma bani bertibion maka kita amang inang na olo mangulu dilan di debata jalan atok tong mameop hatani debata dang soal baga ni suara agak kainang mungkin akaina iber kabur pe kasima tua muna na burju parmodingna ede puria dia dehon laus diapil opataya tanong deh iber kamu songoni lobi tibona dope nyanga lagu R sama dengan do be rukung sama dengan do lobi timbona dope sia bitang ala nong jonot nama tu langit amang boy do songoni ale mulo hamu naik festival lope seorang dia sonang ada terdinai senai amang ayat 10 tolu 3 ya ima tabuna molo mangulu di dalam ni debata jala ido sede honotta ay saplopat hasudungan ni Jehovah do akan makabiari ibana jala di pabotohon tu nasida padanna maka rahasia keilahian rahasia kehidupan pabuonna do nabui do ala ni holong ni rohani ina tu yanakonna jala persitutuonna maka porsai debata nabui do berengonna anakonna molobolo sa sekolah hirana ro tubuh hinai ala setinanya ko terus aku lau jogo hela bereng jolaimi so nazik pakidalaku ya do hamu sonina anggo bahasa Arab ni makabiari takwa bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa dan mabiar na mangirputi mabiar momereng buasona las di rohaido pejuun nai ido manginang dungi taida mamusia 15 berek kamu ma manginang rak mahita sude songonot do majaha pesal medde hirana maredde do songonon saitong do mangaranap mataku tu Jehovah rapita mado 3 ya ai ibana do mangenet totu sian jorgong taulang jo manginang de asal loho di pikirata asing do jami tahun do ulun ni apostel seda Musa Yesaya do takanasing on edde ikon edde honota don mula sang gereja minimal saayat sahala iwa manginang arani ayat 15 petaho ta apil-apil manang ayat welu lomamuna mandem memiliti ayat welu manang 15 ale tadok majo ayat 15 2 3 ya
otikin na yang manginang mulai do on saya tong do mangaranap mataku tu jahuba ID enet do patu sian jorgong sonon iya di gurun pasir di dalanan ni si Daud tiki marmahani ibana naik ka datang buti ala dong do olo do ruput misal nama lo on disan ruputi ala sana mamerdalan ikut dalan lubang do itoru batu nebelga salamat degi guling do betui jadi jarang do jol masongoni merdelan mamereng tu gijang ikut tutoro do berengon na do nyoba tu ibereng mapak na itu son alalak sarupa jarakna ayang go jabatan ni ka nganiapil odang terapil alani do sempak dang dibereng lakana olo do terbetu minimal olo los debu depu tutoro alai mulu na porsia tu jahuba songona isa plimao na manginang saya tongdo mangaranap mataku tu jahuba karena keyakinannya tu jahuba dan pola dibering deleni seda ya seda nai todina tok tongdo tu jahuba gudang pe na marlateni roha tu hamu anggoto ditai mangaranap tu jahuba dan peduli taisi molorak tu siro hamu na jalah tu jahuba de mangaranap dan pola bapaling mekel oke dak nenai soni dong tung juara sada penon amang narosen na dumau siak kamu ala edde munai lau tu debata dan peduli taisi tetapi karena jiwaku tok tong do mataku do mata ni hapor siauku mangaranap tu ido amang inang dison jirak peduli kita pangaranapion tu jauh baru amang inang molo jalan na mengaruti hatana do ketika kita menyanyikan lagu itu joro talati dinggan dapat joro untuk Tuhan dapat dua asa percaya diri kita tangyak tadoi tu debata huhut ala adong duna mapigi jami tamai tuaka dongan ala ni rahmahita majaha di ayat 15 amang inang 2 3 ya dohot ayat walu 3 ya amin martangi yang mahita dihamulatehon rohanami ali Tuhan dengan nibasam atau tong mengikuti hutlah kanami terlumu biali Tuhan di paluaso naposom Raja Daud manuraton pesalmenon 2500 tahun nasalpu jalaga besaha mai nuaing tuhami terlumubi tuhuriam saresot garugaon atong ali Tuhan molo di paluasho ibana gabi raja di paluasho ibana tarpasu-pasu jala di paluasho ibana marjamita maredde do manurato pesalmenon gabe bui 2500 tahun kemudian huberek kami atong lehon matodim tor diperbadi Tuhami ali Tuhan asa mulai di hari mingguan mulai di minggu Trinitatis na pasapuluh pitu honon ajarom muhami jala marjaji hami bahenon nami do pesalmen nami bahenon nami do edde partina dan nami diho ali Tuhan asai ingoton ni pinoparnami muse asa gabe pewaris tanom ibadah muse di pertibion ali debata amanami na di Banua Gijang hodo karoroan ni saluhut silehon lehon nadinggan dohot nasa uli basa na mauliutus kupasat kami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami Tuhan
ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaur homma damena tutodim amin. Horas marida saludna pinasahat na